Tuan. Peue nyang peugöt nyan? Singoh nyang peugöt kawi. Pakon sekira? Mak ayah. Keujak mau kheunuri. Ayah, peue na peugah lé mak ayah? Peue dipeugah lé mak, na sapeue? Alah, mak nyan, mak nyan peugah bak ayah. Ma peue neupeugah bak ayah? Nyan ya, alah peue. Ma pakon kah tika neupeugah ju? Pajan tajak banda ya? Ma peubuet banda. Alah ayah nyan, oh, ikem. Jamén lah. Kiban ka jamén hana mupéng. Alah ya, peugah neusimpan péng dek mak. Ma pat le that péng disimpan dek mak. Péng nyan dong tu jak koleh kah singoh. Nyan singoh teusimpan laén ayah. Péng nyan tajak aju meu'en ilée. Ma ka lheueh ka jak meu'en, watée woe peue ka pajoh. Alah ayah, lah awai that ya banda. Lôn kujak hana kulakée sapeue doh ya, kujak-jak mantong. Dak jak mantong cit hana sép péng. Lah ayah, pajan cit tajak? Singoh tok tajak watée ka na péng. Lah, singoh hana lé bak jih ju nyan ayah. Lôn haba tam poto inan. Jih ka lheueh ikoh sigoe. Kutakot ikoh mandum hana meucumeupoto lôn. Meunyoe hana lheueh seumeukoh mantong tajak jeuet. Mai pajan seumeukoh ayah? Hai 2 buleuen teuk. Alah, pakon treb. Singoh hana lé bak jih ju nyan inan yah. Meunyoe hana lé, hana payah lé kajak kon, jeuet kon. Alah, tajak ho laén dong yah. Pokok harôh jak banda yah, nyan na ék lôn. Oh, insya Allah, meudoa mantong boh. Beumudah rezeki ayah. Amin. Ka jadeh lôn jak banda. Hore, jamén lah bu ya.